Hello, tunia hi Kuki channel a isei kit diu ahi ahile, ID sem dan amasa chu ina sei tauvin na. Hiche ID sem dan chu iti, achaina pen a iti PSD a patna convert ding ham ti ina sei tauvin. Abul a patna chu navet nai le nahet ding ahin. Amasa pen a chu ID design dan ina sei tauvin. Hiche bana chu, hiche ID design ibol u na, ID card i design u mangcha a chu, iti mi 400 500 student ID chomlou kah a ga sem jing thei ham, khatvei set doh ahile, iti abon a hi jing thei ham ti hiche lai a ana ve le chun, hiche pen hi ina jah u ahin na. Hiche ina jah, hiche ID mangcha a hi ina sem u ahin. Hiche chu PSD chan gei ina convert tauvin. Hiche PSD chu kiprint thei lou ahi na, print ding ahile khat khat na print ding dan a um in. Hijeh chun JPEG a print ding kon le JPEG a ki convert ding hin, JPEG kiti chu tulai picture na, picture a ki convert ding hin, ve le chun hiche lai choi PSD ahin. Ahivanga chu ga koilut le hin Photoshop a i koidoh teng le kive thei ahilou ahile, kive thei lou ahi jeh chun na. Hiche tobang vet theina dinga hi JPEG a convert angai in. JPEG a na convert teng le hiche hi vet thei hung hi bep ding, aban le na deidei a na convert thei tina ahin. Hiche tobang chu iti i convert diu ham ti tunia isei diu hin. Chomcha bou ahi, itobanga student 4000, 5000 nei in lang, 400, 500 nei jong le chun chomlou kah iti ga convert jing thei ham na, lim a convert jing thei ham ti ina sei diu ahin. Hiche vai ken get bou, ko bou kasem ahin. Hiche ko ho hi second 2, second 3 a na iti convert pai jeng thei ham ti iga sei diu ahin. Nangin principal nahi ham, ahilou le school a clerk a natong nahi ham, ahilou ahile office a technical langa natong nahi ham na. Hiche va chu I card nasem nom ahile, hiche video thum mangcha a hi nasem thei ahin. A video a ve le chun chomcha cha bou chu minute 10 bou ahi na. Hiche ga hong u hitin, i hon jou teng u le action i jah diu ahin, hiche lai action. Na, action namu lou ahile, hiche lai a hi um ahin, action namu lou ahile Windows a nache a, action na click ding ahi na. Hiche pen hin ga kaisao tin. Kaisao jou teng le hiche lai na click ding, na click jou teng hiche va JPG ga set u hitin. Aban le new action na, new layer action a iche kit u hitin, hiche lai hung click kit diu. Aban le hiche va hi JPG koi kit diu ahi na. Hiche lai a hi ve le chun JPG. Aban le hiche va option na dei ahile, na dei dei na, na i khat thei ahin. Ahinla khat bou, action khat bou sem diu ahi jeh chun ngai pon tin, hiche va sei da u hitin na. Hiche va ana set da u hitin, tu hin itiham khat na action tampi na koi ahile hiche chu na set thei na. Hiche lai na click ding. Hiche lai click na tin, na click jou teng le tua hi ki record ahi tan. A ki record jou teng le hiche hi iti JPEG a convert ding ham ti ahi na. Save, Control Alt S, S jong na meh thei ahin. Hiche lai folder a i save u hitin. Hiche lai save na dinga chu adang hoi PSD file ahin, hiche lai JPG folder a i save diu ahi na. Hiche lai ve le chun a format, hiche lai JPG na, hiche lai pen hi meh u hitin, hiche lai meh jou teng u le, hiche lai save na, hiche lai meh diu, na meh jou teng le, tua hi, hiche a full a na kai ngai, okay meh u hitin, okay meh jou teng le, tua hi action stop i bol diu. Stop bol jou teng le hiche close ding tai na. Close bol jou teng le file a na che ding, hiche vai na che ding, aban le hiche pen hi. Na hiche lai na click ding. Na click jou teng le hiche vai alcha na set ding ahin. Hoi hiche lai folder a kona PSD file ho chu na ladoh a, hoilai a chu na transfer nom ham JPEG a na. Ti chu ahin hiche lai folder select ding. Option jat chom chom na mu ding ahin folder. Aban le na PSD file chu hoilai a na save ham na desktop, desktop bana ID, ID bana chu hiche laiya PSD ti file sunga ikoi u ahi na. Aban le hiche PSD file sunga ikoi u ahi. Vele chun abul a kona ID, ID a kona PSD na, PSD file a hiche file ho hi JPEG nga i convert diu ahi jeh chun na. Tua okay meh u hitin. Okay meh jou teng le tua hi hiche lai na che ding. Folder jong na select thei ahinla, hiche vai save and close na hiche meh u hitin. Okay na meh meh le kipan ding ahitai. Hiche processing chi ahi na, ama le ama kisem ta cha. 3000, 4000 ahilou le 400, 500 na bol le chun minute 3, minute 4 lang hung lut mai thei na, na computer gan dungjui a hi ding ahin, tuin hiche folder a na ve leu hen. Hiche vet thei ta chu na, PSD file a um pet na chu kive thei lou ahin, ahinla tua hi, hiche vai hi JPEG nga um ahi ta jeh chun na. JPEG nga ki convert sa hita tua hi, hiche hi print jeng thei ta chu. Na print a na student te na hop thei jeng thei ta chu. Hiche chan chu tunia iti ga convert na bailam tah ID card ga sem jou jeng thei ham ti isei nau hichan chu hin tin. Tuni Kuki channel ve jouse na chung in ka kipah na ka